Ehónor thaimor mazé Mog bagi óiye de añárar ducmon. Ehón dase fura Ruáingattú ekkán sinta de, añáráre zudi eçé zedún niki Ruáinga asé, Ruáinga beggúnoré zudi Mog bagir andare zudi dedde ói tákile dase becá beci dukkót foriyum falla añára, ziyán sair añára yían nofaiyum falla, añárar azadi mori zaiboi falla. Hénke dase becá beci manúic sintar mazé óiye Mog bagiré dedde ói tákile. Aijja añára yíanor babote kissú dase discuss goríyum. Mui dase ziddúr zanom héddur dase onoráre share gorim. Añára zudi hítarar andare giyé de ói tákile añárar dase duk ki faiyum de, añárar dase loss ki óibo de, añárar laf ki óibo de, yíanor babote dase aijja discuss goríyum. Te yían dase hoddúr sóiyi, yíanor mazé hítara hondilla gorí goittó saádde, yíanor babote dase añára discuss goríyum de. Hondilla héen hoilé héen nam, ziín niki Bormar decóttu dún ehón dhoukati ókkol asé. Cúdu añára dase eçé dhoukati sekkengor mazé asé, cúdu añára dhoukati de no. Héçe hudún ehón dhoukati ókkol asé, ziín niki Bormar mazé ehón eriya háite loite dhoilla borilla dase ítara duk fadde asé. Ehón zibá niki UN asé, UN or ham óilde dase maincóre modot gorón. UN or ham óilde dase maincóre modot gorón. Ehón UN e saádde ói tákile ki eçé Bormat asé de manúic ínoré hótat gorí zaiyóre ki modot gorí faribó né? Nofaribó. UN ekkán dase rasta saiyé de hítararé modot goittó, mani zaibolla buli hoiyóre ítara ekkán rasta sail, rasta yían dase tuwai no fai ítara. Ziín niki military ókkole ehón hókumot gorér Bormar decór mazé, hítarar loi dase ítara ki goijjíl? Mani ekkán discuss goijjíl de eçé ziín niki manúic ókkol duk far, ítararé hondilla gorí ar dase añára modot gorí fari. Yían dase ítarar loiyóre discuss gorí baade dase discuss ítarar mani mocuwara fel giyé, kiyólla hé dói tákile dase ítara zudi héçe modot goittó za dói tákile dase military dase ítarar safety security dase dit no farer. Ehón UN ottú zudi héçe modot gorá foredde ói tákile hámaka dase hontarar át lager, Mog bagi hoóde bagi party bar dase át lager, kiyólla hítara dase ítarar safety security dit faribó de hétalla. Ítara dase mor buzá loiyóre eriya, ziín niki héçe manúic ókkol asé, ítarar ekkán rasta lodde falla, ítara dase modot goittó zaibolla. Kintu dase mui endilla fúinnom, endilla fúnamot dase kissú dase mani supiyana gorí ar dase eçé ziín niki Ruáinga ókkol asé, híinoré dase héçe dibolla. Kintu héçe ekkán dase mor buzá loiyóre ar ekkán mui báfon de. Ehón to Mog bagi hoóde ítara dase aijjó dec ki gorí no fare, ítara aijjó dec mani kuica naingem buli hoiyóre dase ítara aijjó temmek gorí no fare, ítara aijjó mani nizor dec buli hoiyóre aijjó ki gorí no fare. Añárálla zudi oinno maincólla zudi ítara zudi sórkar ódde tákileyó, zibá niki Bormar sórkar asé, main sórkar asé, zibá niki boho óuco buli hoó, boho óucere asé, híbar dase aijjó ítararé dase ki no mane, ítararé aijjó mani sórkar buli hoiyóre no mane, kiyólla? Arkanor mazé zudi ehón ze honó íba raza ók, ze honó uggúa mani, ze honó decór raza ók, ze honó decór uggúa prime minister ók, ebbe UN or General Antonio Guterres zudi héçe golot de tákile hámaka dase hár permission lagibó? Min Aung Hlaing or permission lagibó, zibe ze niki boho óucore solar, hítarar permission lagibó. Kiyólla? Arkan hoódde na aijjó dase Bormar decór bútore, hétalla zudi Bormar decór yían zudi mani Bormar rule motafek, kanun motafek zudi no mani ar héçe zudi goille ói tákile raza ekkán ki gorit fare? Endilla hoit fare, mor uggúa bagi party re dase tuáñra bol doódde, mor uggúa bagi party lore dase tuáñra boitók goródde, héen hoiyóre dase ekkán enzam dit fare. Mui dase yían báfumot de, yían dase mui clear no, mani mor buzá loiyóre mui ekkán sinta gorómot deri. Tó onoráttu yíanor mazé hoddúr biccác lage hoó zani Ruáingare dase Mog bagir átor mazé dibo, yían dase onoráttu hoddúr biccác lage hoó zani? Ehón dase aijjó Mog bagi sokto gorí ar dase tíyait no fare, ítara dase aijjó mani larái gorár mazé, ítara aijjó dase larái támai no fare. Zedin niki larái támaibo, ítara nizor dec buli hoiyóre dase ekkán mani statement tulibo duniyar mazé. Hé yá dase hoi faribá de Mog bagi loiyóre boitók gorí ar dase Ruáingare dit faribó de héen. Onorá ki sinta goró zani aijja, mani negative no loiyó, mui dase nan ekkán mocuwara hísabe onoráre ki domot de onorá yó sinta gorí só. Beggúnottú sinta de zudi Mog bagir andare zudi eçé ziín niki Ruáinga ókkol asé, ínoré zudi héçe dedde ói tákile dase beggúnottú sinta. Kiyólla dhoilla bodhoilla kahani gorí gorí ar dase Ruáingare hótom gorí felaibo. Ar zudi añáráre dedde ói tákile hondilla gorí de de nan dase mui no zanom, tobe dase dua gorí añárar decór mazé añára zait fari, nizor right loiyóre, nizor ziyán tuwar yían loiyóre. Añára eçé aigí goi de kiyólla, mani Mog loiyóre de military loiyóre añáráre penti gorí ar eçé dhuñrai di de. Ehón añáráre loi zaibar somot zehetu ehón boho óuco solar de uggúa ki asé, government asé, main hókumot asé, hítarar dase hotá loiyóre añáráre loi za foribó falla, yían dase mui sinta gorómot. Añár video eddúr, mor mocora zodi bála lage tákile comment or mazé hoi zaiba, ar uggwá báiyore oboicco share goriba, ar zodi YouTube ot sódde tákile mor YouTube channel ore subscribe goriba, Facebook ot zodi noya ói tákile mor Facebook page ore follow goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.